Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Breaking news, Arkanor bútore. Onorár muúntu házir ói giyói Mog dár hoódde fúnir, Mog Bangladecóre bóle farga farar goitté endilla kessú hóbor. Tóile ar Rohingyar babote kessú hóbor hóbori hoiyúm bóli acá gorír. Te onorá cúndor gorí fúniba báiyain. Ehón Arkanor hálot becá beci bezit mikká lager. Ar héndilla Arkanottú maa boin bordac gorí no fari Bangladecór mazé zargói de héndilla kessú maincóttu attú attú ókkol hári loi féler hoódde héndilla kessú hóbor loi onorár muúntu aiccí. Hoilé Arkan Rohingya Salvation Armyr babote yó kessú hotá onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Sai hotá hoddúr zai fari. Incállah, onorár muúntu aiccí kessú hámica hotá hoói cíkka. Mog de asé Bangladecór ekkulo dárbe hoódde kessú fúnir, ar kessú de asé Bangladecór bordaror hañsa hañsa foóñiccé hoódde Mog bagi endilla kúb cíng ziín asé híin zaibo óilla zu gorór hoódde endilla kessú hóbor loi onorár muúntu házir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde 8 tarík, 9 mac, 2025. Onorár muúntu aiccí báiyain kessú zoruri update onoráre Arkanor bútoror update diya forer. Hámaka mojburan kessú maa boinain baf báiyain asé de hétarare húciyari dibálla bóli hoi aiccí. Toi ehón Bormar militaryr website ot, Mog bagir website or mazé hála háliyo saiyóre baade onoráre kessú hóbor hoibálla bóli hoi Rohingya zatire aiccí. Toi onorá cúndor gorí fúniba bóli acá gorír. Añí foila cúrur mazé hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí felaiyum, onorá cúndor gorí fúni faribá. Te Arkanor bútoror héntu lóti aiccúm, onorá fúni faribá. Te ehón Arkanor mazé ki óito sádde, ki óibo de, Bormar military ki hóbor diyé de, iínor babote kessú hotá hoiyúm dua. Te Bormar militaryr Telegramor channelor kessú babote hotá loi Mog bagir website or mazé héndilla leká loi kessú maa boinaindor Busidongor babote kessú, Mondur babote kessú hóbora hóbori báiyainde hoódde iínor babote kessú hotá onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Tóile yián to goto hailla lóti, foór lóti Mog bagi ekkán becá beci zuafi abas loiyóre de PDF file uggúa tuillé de iínor babote dhoilla bodhoilla báiyainde murubbi ókkole hotá tará hoódde fúnir. Tóile híinor babote añáráttu ki gorá foribó de, añárár freedom fighter ottu ki gorá foribó de, iínore añí tuli dóijjum bóli acá gorír. Hotá lamba no gorí hotá cúru gorí félai. Tóile añáttu uggúa murubbi sábe yó kessú faille, incállah hotá onoráre tuli dóijjum. Ar no farile tóile oinno time ot, next time ot biri ma tuli dóijjum bóli acá gorír. Aijja gorí añí hotá detail or mazé zaigói. Arkanor bútore yián to añí mani bari bari gorí hoiyóre mani ki ekká zaiyum, onorá cúndor gorí fúni faribá. Toi ehón Bormar military ye Arkanor mazé lamibólla héndilla tará furgaram goijjé de híyanor mazé Mog bagiye hóbor faiyóre. Mog bagir ziín pablik ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, tará becá beci ferecanir mazé fori giyói de, endilla kessú hóbor loi onorár muúntu aiccí. Tóile ehón Mog bagiye ki goródde hoitó gele, Mog bagiye ehón fottí zaga zaga, fottí mouka mouka, fottí hálor muka muka, doriyar muka muka, tará ki gorér hoilé bom ókkol garer, ar zoñzor hañsar mazé, rastar hañsar mazé, héndilla bom ókkol garer. Onorá hála háliyo sailé, onorá Arkanor bútore ze manúic asé, murubbi ókkol asé, ze maa boin asé, hétara tuáñra hotá hoóidde hín kissú ine gollot, tuáñra héçe research gorí só, tuáñra lob faiba. Ankorib héndilla Mondu Busidong Rasidongor mazé Bormar military ye hámela dibo de yián Mog bagiye hóbor faiyóre. Tarár héndilla peso ókkol asé de híinore Bangladecór hékule kúkú cing asé de híkka forgara féler. Ar Bangladecóttu aiccé de héndilla Mog ókkol, Mog bagir héndilla Mog bagittú surgói surgói táke hoódde héndilla kessú hóbor uçí aiyér Arkanor bútottu hoór, kessú kessú murubbi ókkole. Tóile báiyain, ziín niki Mog bagille tabbé gorér, Mog bagir bóma gorér, Mog bagille dhulai gorér, Mog bagir hamdá sana ókkol gorér de hotá híin hítarar mukóttu no aiyér. Eçe ziín niki duk fadde murubbi ókkol, maa boináin ókkol asé, hétarar zubanottú hotá iín uçí aiyér. Ar kessú maa boináin foñte gañçe ói zargói, hái no farer, fuaindóre dabai ocúd hábai no farer, tókte bát hái faribó. Foñte gañçe dhairiya, biyaram loi, elaji, fesara, zeto dhoilla biyaram asé, maa boináindottú héndilla duk fadde maa boináin beci Mondhut Busidongor mazé. Hotá buzí faijjó né? Tóile bái, añí tuáñrare ekkán añí zeddúr fari, eddúr añí Ruáingga hásiyot, Ruáingga maa boináin añáráttu, honó ekkán añí mosiyot óile añáráttu fet furibó de, añáráttu furibó de, hétolla onoráre zanai dir. Arkanor mazé Bormar militariye Kiyopurur mazé, baade Maur mazé zeçé héinla gorí maijjé, Engor mazé zeilla gorí maijjé, héinla gorí eçé yó maribólla héçe de completely level aiyé. Héntu Mog bagine eriya aiyé goi, toi Kiyoptor elakattú. Tóile ehón Busidong, Rasidong zaga iínor mazé hámaká asé, Bormar militariye maribó de yían. Héinla Irrawaddy midiyar mazé yó tuler, héinla oinno oinno midiyar mazé, Bormar militarir websaitor mazé góli sailé lofa, héinla tará cúba, héinla Telegramor link ókkol añárar héçe asé, añára héntu dekír. Toi Arkanor mazé yó héntara hámela goríbo de héinla dahá zar, hámela goríbo de yían ót faiyóre Mog bagiye zar zar hálot tete zasé, rastalor hoódde héinla kessú murubbi ókkole hotá hoi aiyér bái. Tóile Mog bagi to zar zar gún tete, zar zar femilire tete, zar zar pablikore tete sómoli félaibo. Tóile añára Ruáinggar maa boináin kiyán óibo? Yían kessú onoráre buzái dibolla bóli hoi, onoráre aiccí bái añí. Ar de asé tuáñra Ruáingga maa boináin ziín Mondhut Busidongor mazé, zeçé Rasidongor mazé, zeçé niki añára Ruáinggar maa boináin asó, maa boináin tuáñra húciyar, rasta boiçá, zongolor hañsá, héinla doriya hañsar mazé mas saité saité bicí sai suti húciyar gorí tuáñra niyala gala goríba bóli añára acá adde ummid gorír. Kiyólla añí hoitó gile duk faile tuáñra duk faiba de hétolla, ocánti lagile añáráttu ocánti lagibo de hétolla, honíkkattú fet no foribo, añáráttu fet foribo de hétolla. Añí gorí añí onoráre hotá yían zanai di, onorá eddúr loire hotá yían fak buzí faijjó bóli acá gorí. Ar dusra farar mazé baçí gorí, ar Mog bagi ziín niki maa boináindottú zulum goríyore maa boin dóri, kessú manúic dóri loi zargói, kessú manúic asé baijjaiyore farattú niyala dibolla, héinla fara, tuáñra eçé fara, fara azur gorí diya foribo bóli hoiyóre, héinla Mondhur uttore, Mondhur doóine, héinla Busidongor mazé, héinla cíncok goródde, dhor lagadde, héinla kessú maa boináinde hóbor hoódde, héinla mozin zana zar. Tóile ze manúic niki farattú neliye goi, oinno mikká zaiyóre tofiyot loiye, hítarattú héinla átai utaiyóre, tarár aththú aththá ókkol héinla Mog bagiye hariyóre loi félar hoódde, héinla kessú hóbor Arkanor bútottu hóbor zanai der bái añí. Añára zeddúr hóbor fari, héddúr onoráre zanai didde. Añára honó baraiyóre hoóidde no bái añí. Te Arkanor mazé Moge gorédde híinoré onorár modé tulí dóri duwa. Tóile bái añí zar zar mote tete beca beci húciyar ói zagói, zar zar koumoré tete basaibálla cesta goró goi. Mog bagir lidar ziín asé híine, hétarar pablikore, hétarar pesuré, hétarar aiyasá ziín asé híinoré, ítara sómoli féler, tuáñra Rohingya ziín asó híine de asé, ekzonore ekzone de asé laf bazaibálla zu goró. Ekkána gorí gola no dile gom no lage de. Tuáñra de asé kuñror uggwá badam accá, kuñror uggwá gira dibolla zu goró. Tóile híinor babote kessú hotá ehón cúru goijjum, onora fúni fariba. Tóile ehón hotá hoó foredde Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain ziín asó, añí uikká aijja faáth ubalé no zaiyum. Aijja faáth hoiyum de ziín niki Arkanor bútore, ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki commandership ókkol, sura group ókkol, murubbi ókkol zedún asó, ar bar bule zedúne lead goródde asó, lead ehón noiya no goródde, hétara no goríle no fariba, ar zetará lead goródde asó, onoráre añára húciyar gorí dir. Toi hás gorí añár torfóttu añí hókum gorí de no, onoráre añí hókum gorí fari de hé manúic no. Añí zeddúr añár zana mote, zeddúr zani faijjí, zeddúr buzí faijjí, Mog bagir PDF ziín niki zuab dide hóbor, iínoré saiyóre baade. Tóile ehón zuab diya, hattú zuab donnán foros ói giyé de yián añí onoráre zana diyum buli óre acá gorí. Hás gorí óre foila cúrur mazé, ek lombor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ziín niki commandership ókkol, héndilla spokesperson ókkol asó, onora héndilla hóbora hóbori release goró de héndilla murubbi ókkol, mastor hózorat ókkol, onoráre añárar torfóttu zana diya zar. Kiyólla eçé híin añára oinno aam maincé lekíyore tulí farer, híin tulíle mattor Moge de asé, híinoré ki hoibó, híin de asé beggún ARSA r support gorédde, hétara lekíyore tulódde híin hoibó. Tóile héndilla óile ziín niki Mog bagi ki hoiyé de hín tuáñra deikkó, tuáñra zano, tuáñra foriyó zano, tuáñra héçe Bormís buzó de héndilla manúic asó, Arobi buzó de manúic asó, Ingilíc buzó de manúic, añárar commander ókkol asó, hás gorí tuáñrar torfóttu tuáñrar official ziín niki Twitter ókkol asé, ziín niki héndilla tuáñrar website ókkol asé, héndilla website or mazé zaiyóre Mog bagi ki ki hoiyé de híinoré hítara beggún héndilla banawati goijjé de hén hoiyóre, añárar maa boinaindóre zulum goijjé de híinoré tuáñra tulí dóri koumor muúntu PDF file uggúa tuáñra lamaiba buliyóre acá gorí. Híin hará hoóidde, Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki murubbi ókkol asó, ziín niki Arkanor bútore ham gorór, ar Arkanor bútore ziín niki commander ókkol, sura committee ókkol, tuáñra zedún murubbi házarat ókkol, mastor házarat ókkol, onora beggúnore zedún bái ende ham gorór Arkanor bútore beggúnore icára gorí didde, ehón Arkanor hálot beca beci nazuk óibo, muúmikká zaiyóre tuáñra yó húciyar, congli kongli. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla tuáñrare barbar icára gorá zar, Mog bagiye ziyán tuille híyanor zuab tuáñra ek hotá tuliba buliyóre añára acá de ummid gorír, murubbi ókkole añárare icára héndilla goródde híyan añára onorare zanai dibolla hoiyé, añárar uore hók táke de hétolla añára onorar uore zanai dir. Eddúr óile Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkol zedún asó, onora buzí faijjó, fúni faijjó, fúniyóre buzí faijjó buliyóre acá gorír. Tóile ar dusra bar, tesra bar mazé onorare aró kessú hotá onorare tulí diyum, te onora fúnile buzí fariba. Tóile añí alada asé social media mazé Rohingyar hálotor babote kessú hotá onorare hoiyum buliyóre acá gorír. Tóile duniyar international hóbor kessú asé, iín añí next video mazé onorare tulí dóriyum, aró research goríyum. Tóile Amerikar mazé asé de héndilla kessú murubbi ókkolottú añí research gorí héndilla bar gole asé de héndilla website ottu, Telegram ottu saiyóre aró híyanore hoddúr sóiyi gorí fari sai, saiyóre loiyóre next video mazé onorar muúntu tulí dóijjum buliyóre acá gorí. Tóile bái, añí ehón hotá hoó de mazé social media mazé ziíne niki hábar bonduk maror. Tuáñrare aijja hotáre beci cúndor gorí onora buzí faro de héndilla gorí onorare buzái diyum. Tuáñrare zodi Allaye akól damak diye de óile añí honíkkare nam loiyóre folonai goródde hotá yián añí no hoiyum. Ze maincé gorór, ze goríbolla soór, toi onorare kessú hotá zanai dibolla, fottí zanai dir yián to kiyólla, tuáñrar bútore hábarore ezzonore ezzone guli maródde tolla. Tóile hétolla onorare kessú hotá buzái diya foré cúndor gorí, buzíbolla cesta goró. Ar hoiyóm de iínoré fúniyóre amól goríbolla cesta goró. Añára honíkkar gulam noó báiyain, añára Arkanor gulam. Añára Arkanor hók loibar gulam. Añárare honíkkaye héndilla thiañ diyóre yó mata bai no faribó. Ar ezzonor hotá loi ar ezzonor dhulai goríbolla añára mati de noó. Añára bála hóraf beggúnore forók gorí fari de éçe bútore. Tóile hétolla forók gorí faijjí de hétolla Arkanor bútore ziíne niki matár mazé kohón baniyóre Arkanor bútore zan dibolla goillé, hétarar babote añára hotá hoóidde, Arkan Rohingya Salvation Armyr fadán zibá niki General Háfez Ataullah sáb asé, ibár andare ham goródde híinoré añára hoitó saidde. Te híinor babote ziín niki social media mazé propaganda cúru óiye, híinor babote onorare aziya yó kessú hotá buzái diyum buliyóre acá gorí. No? Ar ze maincé hábar bonduk maror, hábar guli maror, WhatsApp or mazé de asé, campus ókkol gorór, onora ezzonore ezzone tec mariyóre, ezzonore ezzone, ki goríyóre, galagali gorí, hóraf hotá hoi, bura estemal goríyóre, hotá tará ziín hoór, tuáñrare hoitó saidde báiyain. Tuáñrare Allaye zodi bát háiyóre, tuáñra zodi akol demak tuáñrattú sóiyi asé zodi óile, hotá aijja hoiyóm de hotá iínoré cúndor gorí damakor mazé gólai loi, hotá matár mazé aniyóre cúndor gorí damakor mazé loiba. Tuáñrare añí hotá cúru gorí, tuáñra ho bosór fán duk faiyó? Aijja 10 bosór, 12 bosór fán, 8 bosór directly ore tuáñra giya goijjó. Tóile ham íba zuron dite 12 bosór, 2012 lóti, yar lóti ore zuron diye, 15 lóti, 12 lóti hétara goli ore Háfez Ataullah sáb zuron diye. Ho bosór duk faiyó tuáñra? Tuáñrar maa boin hodún moijjé, tuáñrar baf maa hodún moijjé, boin fuain fuain añárar gura maa boin furai hodún de félaiye, mari hodún félaiye. Kiyólla furai diye de? Tuáñra Rohingyar bútottu hodún, aca niye bor disturb gorí uní giyé. Thandi marer de báiyain. Sorry, maf gorí diyo. Tuáñrar maa boin, tuáñrar gura boin, tuáñrar boinain maare rep hábai baiyo, Mog bagiye militariye rep goijje, lynching goijje, zeta dhoilla zulum gora goijje, gang rape goijje, iín kiyólla goijje de? Hálla goijje de? Tuáñrar Rohingya fuain hodúne koumore zatire duk dedde híinore bordac gorí no fari, Háfez Ataullaye kessú mani zuhar goríyore, endilla Bormar militarire tana cómot maijjil de híyan tulóti loiyore tuáñrare zulum astar goijjil. Ítarattú yá ki accíl? Tinnúa sairgúa hátiyar loiyore, diyan sairgúa lamba do, diyan diyan loçí loiyore, lamiyore ham goijje de. Zeddúr fare héddur loiyore ham goijjil de. Tóile manúic íbaye tuáñrare ehón hoddúr aníyore loi zai diye. Híin har sompotti, híin har mal, híin hone zura diyo? Tóile ziín hábar uore bonduk loiyore guli maror, ar ekzonor hotá loi, ar ekzonor icá loi, natta hoinna horar nas hoódde hétarare hoóidde. Ar ekzonor samisai goror, ar ekzonor dhulai goror de hétarare hoóidde. Tuáñrar baf maye tuáñrare akol damak no de né? Duniyar mazé de faraiyé de ki ar ekzonor samisai goríbolla, ar ekzonor dhulai goríbolla niki? Há? Toi tuáñra hotá eén no buzó kiya, tuáñra ekবারে báñgi cúru óile uddá no buzó kiyólla. Í mal sompotti har, ítara hálla Arkanor bútore 8 9 bosór zukore fukore hábaiyore, tarár ma boin, ítarar baf ma no sai, ítarar fuain no sai, Arkanor mazé cóhid ódde kiyólla? Tuáñra Rohingya koumolla noó niki? Aijja héndilla hodún 8 9 bosór duk faiyore, laásottú tuáñrar uggúa hátiyar dóri Mog bagille get gorí, Bormar militarille get gorí, sína eri di tíyai faijje de, hé manúic íinore tuáñra sairó dhákottú sibiyore tuáñra báñgi felaibólla soódde, tuáñrattú hondilla akkol bicí óiye de, keén demak óiye de tuáñrattú? Há? Aññí hoitó saidde, tuáñra híin goríyore ki goríba de? Muúmikká zaiyóre ki goríba de? Cék Burháne thiañ hái felaiyé, Háfez Ataullah sáfor ruúr kanun báñgi felaiyé, íbar iya Háfez Ataullah sáfor murubbi banilé fela di, iyan noiya gorí murubbi baner, bade, iya hálot sáfe thiañ hár, Háfez sáfe bura hotá hoiyé, hóraf hotá hoiyé, héng hoiyóre, neeliyóre, añára social mediar mazé hoiyóre, añára ki goijjúm de? Moksód ot aiyóla, tuáñra ki goríba de? Ar zedún bái ende attack gorór, zedún bái ende attack goríyore koumor zibá niki mujahidor fon asé, ibáre tuáñra tosnos gorí felaibólla soór. Tuáñra, añára hoiyúm de, tuáñra fura Rohingya zatir hókore mari félaibolla tuáñra social mediar mazé ziíne niki mator, ziíne niki natta hoinna dóri guzoror, bera sóol guzoror, bera bera ódde zetará asó, átarare hoóidde tuáñrar zoriya zodi honó ekkán zodi ódde ói gele, tuáñrare koume honódin hóda ansi tuáñrare sári no dibo. Kiyal goijjó yar? Tuáñrar zoriya zodi añárar Rohingya 40 lak 70 lakor zodi guná di ódde ói, nuksan ódde ói gele, iínor cikar tuáñra online or mazé ziíne abas dór, ziíne niki mujahidore tuáñra attack gorór, hátarattú hámaka iínor bodola hé hámaka koume loibo de. Hotá buzí faijjó né? Aijja tará giyé de héçe, tará hotónot moribo de, hotónot maribo de, hotónot mari félaibo de, iín honó ekkán címa muda nai. Tará moribólla de, maribólla giyé de, iín hálla giyé de, fura koumolla giyé de. Te fura koumolla giyé de, zat de ói gile, ítara zan dibar de ói gile, ítara to tura mura gollot de ói gile, tuáñra zodi maf gorí di no faro de ói gile, tuáñra ar hondilla ARSA support goródde, tuáñra ar hondilla Háfez Ataullare support goródde. Kiyé de asé, Háfez sábor báiyore galali gorór, ar kiyé de asé Cék Burhánore galali gorór, ar kiyé de asé Háfez sábore galali gorór. Há? Tuáñra bana niki, tuáñra niki manúic, ar manúic nái, ar oinno koum nái? Etolla hoitó de tuáñrar zoriya zodi añárar mal samana nuksan ódde ói gile, iínor fura zimmadari tuáñrattú asá foribó de. Fura koume zuraiyé de mal híin zodi honó ekkán nuksan ódde ói gile, buda híba zodi lorodde ói gile, hé tuáñrar mazé tuáñra basi no fariba honikka. Tuáñrattú gam no lager de ni, hotá hítarar hotáre gam no lager de ni. No, tuáñra goródde cúndor no, endilla gorí goró, dahái do, taráre cíñai do, taráre ekkán, tuáñrar ekkán ul dór, murubbi sáb, yián héilla goríle cúndor no óibo. Ar hítara yó tuáñrare héndilla attack gorí hotá hoói no faribó. Hotá ekzonoré mikká tani ore hoitó no, dani mikká, dini mikká to hoitó saidde. Hotá buzí faijjó né? Tóile bái, añí tuáñrattú yián añáráre bála gorí yián dóra goríbo, añára dui mikká maincór moiddé añára nappá cong no. Zedin 9 Októbor lóti niyot gorí félai de, yián loi moriyum de. Abas yián diyóre Allaye háiyator furaibó. Entú ar moto dusára honó kálot zaiyóre abas no diyum bóli hoi Kuranor át diyóre, Háfez Ataullah sábe Kuranor mazé zedin át diya báiye, hédin lóti ekkuare sáf gorí añára oinno ki gorí félai. ARSA tonzimor mazé zodi ezzon basi táke de ói gileyó, manúic íbare añára support gorat táki. Tuáñra añáráre honíkka héinla murubbi ókkole añáráre talim no diyó, añáráre no buzáiyo, añára bicí cúndor gorí buzí, añáráre Allaye, añárar bafmaye añáráre duniyair mazé fodáic goijjé de, akol demak diyóre, añáráre bafmaye duniyair mazé foóñsaiye de, añáráre añárar bafe maye añáráre mental diyé de no. Mental hoilé to buzór falla. Ín bura maincé to buzí ar Rohingyar mental hoilé. Fol no diye añáráre. Hotá buzí faijjó né? Tóile yián ekkán faiyó báiyain, hotá yián far yián to eddur buzí faijjó. Allar waste. Tuáñra Rohingya zati zedún asó beggúnottú hátot fót dóri maf sair. Meherbani gorí tuáñra petrol tel mari diyóre, ondóra no diyó, ondóra diyó gile fura koumor sompotti nuksan ói zaibo, fura koumor ziín niki mujahid asé, mujahid inor uore dabba fori zaibo. Etolla Allar waste tuáñra bicí duk faiyó. Uggúa manúic banaite, uggúa mujahid banaite hodún mehénnot gora fore de, inore tuáñra zar zar fote tete diyan diyóre neçi neçi báfiso. Ar tuáñra híinore hotá hoóidde, híinore zodi honíkka ulta goró dóri gile, tuñí ARSA lla ham goittó lamiba de no, tuñí ar zon tuáñr lidar illa, tuáñr héndilla commander bonibolla, héndilla ar zon ARSA thiañ dóribolla, thiañ loiyóre héndilla sodor bodor goríbolla ham goríba de yián añára buzíyum. Añára hotá hoóidde eçé bukor de fit, ibá bukor, ibá fidor héng hoiyóre hoóidde no de. Asól ziyán sole dahá zar, híyanoré añára tuli dóri de tuáñrar muúntu. Tuáñra ze zendilla hoibá hoógoi. Tuáñra endilla hoilé faribá, endilla hoódde manúic bicí asó. Tui ki buzódde, tui ki zanodde, tor hóbor tui zanodde, héndilla kam añáráre maincé boóut zone hotá hoói aiyé. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól boddo ól tuáñra añárattóre salak, añárattóre cíyana, añárattóre intelligent, te intelligent te hétolla tuáñra nize baze beçain boniyóre, koum kontrol gorí, zati kontrol gorí, thiañ tuliyóre, héndilla loi loiyóre, dár gorí házar házar manúic ókkol asé né? ARSA r nam bazade thiañ tuli guruf bañdiyóre, ela, boror gorí hé dahá di zagói. Maddiyót bade keén goittám, añáttu fára nai, lefé lagiyé de, dahá di mari hái félaiye de, hé gorí, yá gorí, héndilla gorí mari dór. Ó biyakkol ókkol, yá halla bóli thiañ hái goror, yián ekkán báfi sai kene tuáñra? Ham nam bazadi thiañ hór, ham nam bazadi tuáñra foicá ola boni faijjó, kessú kessú manúic, tuáñra hát zoriya boni faijjó de. Ar hotá óilde hó. 100% ttu 10% tuáñra sostar gorí háile hó na bazi ól. Háiyore ekkore mula udda, gujja udda hári dile lagala so. Há? Foicá hóre hóde hínottú sók asé, hámaka añçe, e hát gana. Añçileyo ziín niki nizoré nize no sine, nizor imanoré biccác no de maincé, híin maincé goré de ami. Ar noóile duniyai yiánor mazé mujahidor thiañ ze háiye ze dóijje, híte nas, duniyair mazé híte nas. Mujahidor thiañ hái ze duniyair mazé háiyore bókite ói gorí ze háiye, te duniyattú céc, akérattú céc. Hoddin muúlot fabi, Allaye toré hoddin muúlot dibo. Laásottú magibálla báñr uddá no fabi. Duiyán jinícor mazé át diyós, edda asé héndilla mosóit madrasar malek ókkolore át diyós, ar mujahidor malek ókkolore ze át diyós. Zindigilla abadul abad, abadot, zindigir mazé, háyator mazé abadul abad. Manúic boni no faribó, hoddin cómot dibo, toré Allaye hoddin muúlot dibo. Laásottú burá háile fadi no fari mori zaibi, de héndilla cómot ói zaibi. Kiyal goris, mujahid loi mockari no goris. Hín ekkuare niyot gorí gottú, maa bafe ekkuare jonaza forai, ekkuare jonaza forai, ekkuare tarár maa bafe duniyattú, bitar beçi boinde duniyattú niyala di félai de Arkanor bútore. Zedin moribó, moribó, basi tákile gazi. Héen goiyóre de félaiye de. Hotá buzí faijjó né? Héndilla maincóre tuáñra de maincé attack goró. Ín añí tuáñrare honó októr mazé yíanore añí bála ham héen no buzíyo. Yían óilde tuáñrar théngor mazé tuáñra kuróil marodde hoiyúm de. Yá tuáñrar théngor mazé tuáñra kuróil marodde social mediar mazé. Éilla hoto manúic dahá za. Age nizoré nize forók goró goi. Age nizoré nize forók goillé, forók gorí aññí hoddúror quality ola manúic, añár fisali hoddúr ki asé, añár background ki, añár muúntu ki, añár background sedidda saidda gottó ki. Yíanor age báfi saiyóre abas do goi. Ar ekzonor sami sai gorí, ar ekzonor hotá ciyai di, hotá hoiyóre social media mazé beçain folaito sódde, nize baze akol de akol tó aniyóre hoóna hotá. Há? Saf saf gorí tuáñrare buzái di diya. Ze ziyán goríba goró goi, tuáñrattú gam no lage deri, tuáñra support no goró, hóraf no goijjó. Koumor, fura koum sarilla goró, tuáñra ki no diyó, muk furai no diyó, fer tuli no maijjó. Fura koumor sompottire nuksan no goijjó tuáñra. Añára tuáñrare beci cúndor gorí icárar sáte buzái dir. Hotá buzí faijjó né? Te etolla maa boin baf bái, hotá beci lamba ói zargói. Toi añí hotá eddúr rakí, ar kessú murubbi ókkol hotá tará hoil, hotá beci lamba ói zargói, ze pai hotá zeddúr ma céc goríyum. Last ottu añí ar matta hoó de, tuáñra duwá maincóttu ham gorá foribó, ziíne niki duniyar international law buli ham goródde hétara affán, Arkanor mazé ham goródde Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol, mastor házarat ókkol, héilla lobby goródde héilla spokesperson ókkol, onoráre hoitó saidde ki en hoitó gile, tuáñra Mog bagiye zendilla gán gorér, zendilla no buli hoór, híinore tuáñra óiba gorí hítara zendilla gorí leikké, tuáñra yó héndilla gorí lekíyore héndilla PDF file banai duniyar muúntu tulí do. Kabba kula zamagat humor ade ma tuáñra tulibar bol, tuáñra gun foóñsai dibolla manúic házar házar sai táikke. Hotá buzí faijjó né? Yá ekkán. Dusára lombor mazé ziín niki Rohingya leader bol, tuáñrar bútottu tuáñra zedún asó híin Bangladecóttu, Amerikattu, Kanadattú, Saudi Arabottu, Malaysiattú zedún tuáñra Rohingya leader ókkol así, asó. Tuáñra zodi héilla 32 fata ola sábba zodi tuáñra PDF file tulí no faro bole, ar din tuáñrare dóriyum añí. Tuáñra ar din Rohingyalla abas dito no diyum, kiyal goijjó. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra hoilé fariba, tuáñra kiyá no goró, añára kiyá no goró, añára kiyá no gorir. Añára to koumore, zatire zeddúr buzái diya foré, heddúr buzái diya, añára gorí di tuáñrare sur gorí sur gorí dahái dahái tuáñrare gorá no foribó. Añára to zeçé zeçé gorá foré, zeikká zeikká za foré, zeikká zeikká gorá foré, híkka híkka gorir. Buzí faijjó né? Te hétolla maa boin, baf bái, zar zar moto te te huciyar zogói, zare te sino, añí muúmikká mariyum de híba ki keñçat foronne, fúanat foronne, saf zagat foronne, iínore báfi sindi saiyóre, tuáñra muúmikká ham goríba buli aró acá gorí. Añí barbar onurod gorí, Rohingya zati ziín niki social media mazé gorom ói giyé goi de, gaar mazé power no añçe, héilla manúic ziín asó, híinore hoitó saidde. Buzí faijjó né? Tuáñra itarare galaile hoite, itara tuáñrare galaile hoite, maze hale kessú hotá an buzabuzi an bonai de, iyanore zodi milaiyore tuáñra zodi maf zuk gorí diba zodi bole tuáñra muúmedor bútore, inore ki hoó de? Muúmedor bútore. Tuáñra muúmedor hata hata de na diya buza foredde. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorir bái. Gas cé mari eddúr zuinnái, thándhiye gas zora maradde gumra dói. Mac kañsa ziyór yíantu solodde íba. Thánda le gorom loire. Te onora murubbi hozorot ol guccá beza no óiyo. Allar waste maf gorí diyo. Fúniya, buziya, maa, boin, zedún asó. Añár torfóttu honó hotá biyadobi óile onora maf gorí diyo. Añí honíkkare attack goríbolla no sair, muúmikká héilla attack no goríbolla bicí kucíc gorí, bicí kenza gorí, suwari hoóri dóri. Biccác goijjó Allar kosóm, suwari hoóri dóri zuab no dite, noóile eçé bicí hótarnak hotá ókkol social media mazé añárar hásor mazé maincé de galali gorédde báiye. Fura koumore galali gorér, fura koumor maa boin basi zon de héilla giya ókkol asé. Toi ínore añí durumma sibi dóri rakí dir, ín niyalali hín fúnile ar zubanore safety gorí rakí de maijjum de tolla ín muúntu nuwari dibo. Allaye tarare hedayotolla dua goró. Íte ínore moór mari félaiye. Allaye Abu Jahil dóil tuáñrar mazé moór mari félaiye, moór táibo de. Allar gozob aháiya thála tuáñrar uore foribó de. Ín gorát táikko de tolla. Háfez Ataullah sáb de íba uggúa Firistar manúic, abar ne? Aijja híbar akida sai, híbar hala haliyot sai, híbar sail solon, híbar báca sai ore fura koum óite Bangladecor báiyain óite, Bangladecor alem óite hái hái no gorédde héilla manúic nái. Tuáñra híbare bere galali goródde zin insanor fuain asó, Allar waste tuáñrattú maf sair, meherbani gorí gollot no goijjó. Honikkattú héilla zodi añára gollot gorí de óile muúmikká ki óiye de, añára torattú maf sair, muúmikká Allar waste arekkán ham no goríba buli aca gorí. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.